ciao omosessuali che spazziato te guardano tutti vabbè quindi kenjo ci boosterà tutti quanti a platino ma guarda come figa la mia skin ah va lì e manca oh pia dove vai fermo fermo ok ma guardate il mio recolo il mio recolo è spettacolare wow troppo bello oggi io sono più bello io sono morto non è vero faccio schifo a cazzo dovevi prendere chi prende di fuoco allora il mio si starta con la q e w io seguo la partita di kenel perché mi piace da passare la skin io ho un bastone bello lungo è solo si si vgongo guarda ma io sono figo ho più vetti in fps ma inizi dalla botto io inizio da qua ragazzi se mi vuoi dare una manina sarebbe molto felita io ve lo dico faccio schifo in top vabbè non stiamo giocando per perdere te no qua stio giocando per carriare renzo io sto giocando per carriare kenjo si sa lì a sto pericolo è scommesso voglio che carriero io perché sono aspetti di prossima 29 ma tu quanto vai al mese con con infostrata mi pare 20 o 25 ma perché non ti formi per la fibra di volfo fanno che si paga 30 euro eh devo informarmi poi vedo pubblicità illecita sul lobby mentre registi ma perché non ci sono con me invece ci informi massimo ma non mi spiassare i coglioni no mi si dio ma guardalo cioè sono grosso come i million fate voi andò siamo i più belli noi siamo i più illuminati la fashion bot tu lo sai che la lista è rischiata no ripetono quello che ho fatto sento di meglio non mi spiassi eh rimanendo messaggio scuscio mi cagliato tre roll eccolo il main guarda un quanto si è salvata però perché ma sei main si mi rompo il cazzo ogni volta quando si può salvare con mezzo HP puttana via tra l'altro era senza ignite si è curata così all'improvviso mi ha fatto il level up in faccia ingaggiate botta arrivo sono uno di qua prendete a chi volete prendete a chi volete mi ha fatto il level up in faccia e sono morto allora mi sforto lì sei sombra ho lì alla tanto oh bella gg guarda la mia madre so troppo figo tat grab ma dai lei ci parla a trash ma come figa sta skin lo sai vedi che si vince la partita solo perché io ho questa skin non hai night, hai flash vai ingaggiala aspetta che non ho la E vado perchè mi sta facendo l'acqua in faccia e sarei morto e mai io sarei morto questi danni che faccio a Riven dai la guarda si è morto si è morto usa la pozza no? ho sbagliato che coglione che sono ma anche se c'è la top qua sta morto ma le hai scoperto ora che sei coglione la fammi un pompino a stranze ma io ho fatto una maio di da impressionanti con la E gli sono andato addosso, ho picciato una W era un quarto di vita non lo stanno parlando troppo arrivo dopo passa a summoners e cosa c'ha cosa non c'ha c'ha solo la lama di Doran no intendo di ha usato i night flash qualcosa no però mi ha ammazzato lo stesso ha tutto ha teleport e flash vendicami ritiriamoci guarda con quanto si è salvata che fisserotta io prima ho fatto quale? allora l'ho giochetto l'ho giochetto l'ho giochetto l'ho giochetto l'ho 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 giochetto l'ho giochetto ok dobbiamoci dobbiamoci eh ma che ormai è morto abbondantemente morto va bene 4 eh ma sono ancora a 5 arrivo vieni vieni lo stesso guard buono che cazzo fatelo ooooh no è esplosa veramente e ha guardato e ha guardato nel brush guardate la bot com'è? guarda figa no noi siamo super pushati perchè questa bocca però non c'è mana guardavo le skin veramente ah sei un maniaco delle skin si secondo me si no però sono da ferenzo vengo bot no io non c'ho ma ci siete voi per sostenermi bot mi hanno guardato se volete io ci sono mi hanno guardato nel bush cioè diana no c'è diana e stanno salendo tutti quanti vattene vattene non passare dalla questione c'è diana c'è diana lenzo gira io non ho mano non posso girarmi non posso andare da attacco ok liscio ok sta arrivando tranquilli abbiamo ucciso ucciso una lista nel casa ok lenzo devo andare back non ho mano ah voglio il cielo io c'ho vita però no c'ho metà vita in mano cazzo male oh nooo uno spuso di vita era rimasto ma questo cannon fin d'uncello oh eh vabbè è normale oh bello bravi eh caro renzo io provo a fare il grab se non ci fossi io se non ci fosse trash la famosa irelia di questa partita però c'è il sirelia che c'è il sirelio che c'è il sirelio oh silvers c'è stand locked slide less assedio cancaro no questo crash of clans crash royale ah crash royale però il problema è che abbiamo riven un pelino un pelino sta 4-0 no su 5 kill di squadra è poco è poco è poco eh vabbè fammi sta cortesia se volete chiedo altre due ah che lato la è? ma lo sai? vuoi che venga pure io? vado a fare una visita dopo ah non c'è bisogno ah c'è il blu dian ah c'è il blu dian fai un attacco base il sigillo gli scoppia ma se Andresa li salta addosso che chi ne fa? non era appena preso ah ah già non rimanere ferocio Renzo sei un uomo tipo Campelle Ancora che sapevo affanculo Ah Mumu sta venendo pure Hai pensato che non te l'hai richiuso Mi facevi un allocco E se il blu ce l'ho io Hai visto a Mumu da quelle parti? Vabbè allora continuo a pushare Ma chi? Occhio che ti sale di sopra e ti sventra male Ehm arriva No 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 Fai il bait Vai mi stai inseguendo in 2000 comunque Fai il bait Ho potuto fesciare Teneteli là che arrivo bot Grappavi Biagio Aspetta 7 secondi c'ho il Gramps Serie di uccisione interrotta Incredibile magari Oh è morta Riven Renzo vai mid che ne ammazzo due bot Aspetta un'altra Vabbè se n'è andato Ah se veniva Arrivo da dietro a quelli boffi Guardiamo di boffi SS mi doffio Mi ripuscio la line Così non perdi mine E lì perdi la line Vabbè dai mi sono preso un assist Un'assistica da l'altro E' gratissimo E' un corso via Arrivo Renzo arrivo Io vado back perché Vacci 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 Quasi muore Oh puria Oh Guento Stai 67 attorno a 3 per lei Mi ho salvato Minchia Non è di coperare lei Mi vattene vattene Però manca Fai top Gli ho fatto la torre mid 3 gol Vabbè Romano Mi prendo No l'hai l'hai Ok che miss è la top Dai Non puoi Fai la bot In bot non c'è nessuno Ma io ho preso un'alto Ha ulti fra 11 C'è un'alto Ingaggia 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 La cazza dura I tuoi giuramenti Non significano Ah facciamo Stai arrivando io Il problema è che Mi schiattano Tutto l'ora Facciamo Attacco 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 Non ce l'ho Devi solo piazzarmi Un boom grab Ok morto Vattene flash Se puoi Quella vassata Ascolti Rip Non potevo fare Vi più Dovi scendere Pure tu cannon Non so perché Rimasto a farmare Top Oh Mi sono distratto Chiamatemi Guarda mi ha preso il red Quanta vita ha La troia Mi faccio leader E poi mi faccio Il draktor L'oggetto nuovo No Voglio il diamante Per questo Sì sì ci sta Guarda come si scanta adesso No Occhio che manca Diano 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 Occhio manca Diano Sono morti Sono morti Sono morti Sono morti Arrivo Come l'ho presa Io Scusa Mi volevo prendere Come ho fatto a grabbare Mi sforzo di Trattare A Alistar Per esempio ci stupiamo Prima Diano E facciamo Il drago Potremmo prenderci pure il drago Direttamente se viene Kalista Vabbè Sopriamoci a Diano A sto punto Non do Cazzo sto Oh se non do il drago Arrivo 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 Mamma mia Questo dryhardone di un renzo Pure col trinketto rosso Potenziale E che faccio Che fai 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 Troppo Vedo che Sta Riven Sta facendo Danno Sopri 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 Ma caso Non vengo No No Non vengo Top Mi sono andato Un fight Per loro Abbiamo fatto Una doppia Sopri Un morto Da su Sopri Io comunque Il giro Stico Sono abbastanza Consumato Lico Vabbè Perché tu sei Forte Io arrivo Top No È che Si mettono Una devara A livello A livello Sette Renzo Top Amumu Ha ultato Amumu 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 Chiudilo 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 Perché ti scanti Perché mi lo manda Da Riven Stai scendendo Riven Infatti Verso Riven E c'è Alistar Rissale Verso Amumu Ma non lo so Vai push Vediamoci Stai Lo fate Venite Venite Io c'ho pure l'altima Se stai vicino Ragazzi Bisogna di una mano Qui Vado in base Arrivo Boss Arrivo Arrivo Sette Avista Fa la ultima Sotto Torino Arrivo Però non ho la ultima Prendiamoci a Diana, prendiamoci questa di Diana Sei andato, Renzo sei solo Cazzo male Le meccaniche Arrivo a bot Ma è tutto guardato Fammi refullare, fammi refullare Ah no, non c'ho, no, scherzavo Comunque il jungle che c'ha più farm del minore Grazie sto farmando le persone E poi sono un fottuto assassino, è normale che farmi di meno Oh c'è Riven Mi one shotta se mi piglia Facciamo questa torre C'è, c'è il su Grabalo, grabalo Stanno venendo, Renzo Eh ma sono Diana e Mumbo, ci saranno pure Riven Eccoli C'è Riven Ce lo grabbo? Ma stanno andando bot No, siamo tutti mid Mid, mid barra top Che stanno risalendo verso la torre nostra Sono all'altezza Arrivo bot, arrivo bot Chiudiamola Chiudiamola Aspettatemi, eh Piaggio, sei pronto? Magari Andate, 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 andate Al centro appena arriva Kraiz Andiamo E Riven da queste parti, occhio, occhio, vieni qua Ecco, la coppa c'è Riven Vabbè, niente ulti, niente No, non è per B Che resto? Ma, che talone che ignorante Niente, stanno risicando Perché non vieni, Cristo Gesù? Ti dico vieni Ma, perché ci sei andato per farci da solo? Io, però Non l'ho capito Ecco Solo gli stupidi dedicano la vita all'olore Ma, volete una mano top Ti vieni top Can't win his lane Ma, che cazzo di problema è mio? Non hanno mai sentito parlare di roaming Probabilmente no Oh, quattro Prenzo, la smetti di farmare più di me Che si scazzo Cazzo, la bot lane non la vedo, eh No, stasce, non arriva in tutto Stiamo per il fantasmino Viaggio, ragazzi, qualcuno deve venire qua Vengo io, vengo io Arrivo io, arrivo io C'eramo mutando tutti i quad red, Renzo Non sopravviveremo Andiamo Prendiamoci, abbiamo messo forti o meno Super reggio C'è la d'ora, no Ah, non c'è la dora, non c'è la dora C'è pure rip, però Ciao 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 Ah Ciao